Bu videomuzda Logitech K360 kablosuz klavyesini inceleyeceğiz ve kutu açılımını yapacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve hazırsanız videomuza başlayalım. Gördüğümüz gibi klavyemiz bu şekilde. İlk önce kutusunu inceleyelim. Şöyle hızlı bir inceleme yapalım. Detaylara bakalım. Şöyle yazılar yazıyor. Şöyle arkasına da bakalım. Arkasında da özellikler yazıyor. Şöyle. Ve burada bir adet kullanma kılavuzu var. Kutu açılışımızı yapalım. Şöyle klavyemizi çıkartalım. Kutu içerisinden bir adet klavyemiz jelatинli bir şekilde. İçerisinden bir adet güvenlik bilgileri ve garanti şartlarını yazdığı bir kağıt çıkıyor. Türkçe desteği. Şurada olması gerekiyor. Bir saniye. Türkçe bilgilendirme de şurada görüldüğü gibi. Bazı uyarılar piller hakkında, cihazın hakkında bulunmakta. Bir tane kolay kullanım kılavuzu bulunuyor. Hızlı bir şekilde kullanmanız için. Tak çıkar. Direkt başlat. USB. Sonra içerisinden bir adet şurada takılı oluyor. USB alıcımız bulunmakta. USB kablo. Unify alıcı özellikli USB'miz bulunmakta. Şöyle bir yakınlaşsa. Şöyle gördüğünüz gibi simgesi bulunmakta. Ve klavyemizi tanıyalım. Klavyemizi paketinden çıkaralım. Şöyle. Klavyemizi ilk açtığınız zaman içerisinde 2 tane Duracell pil bulunmakta. Şöyle kapağımızı açıyoruz burada. Burada şöyle güvenlik emniyeti bulunuyor. Bunu çektiğiniz zaman klavye aktif hale geliyor. Ben daha önce kullandığım için bu klavyeyi, pilleri değiştiririm tabi. Pil ömrü yaklaşık 3 yıl gidiyor pili. Şöyle arkasındaki özellikleri de göstereyim. Yazıları. Seri numarası yazıyor. Bir de gördüğünüz gibi Unify destekli. Bunun ne demek olduğunu açıklayacağım. Biraz klavyemizi inceleyelim. Klavyemizde fonksiyon tuşları bulunmakta. F12'ye kadar. Fonksiyon tuşlarını aktif etmek için Fn tuşuna basıyoruz. Örneğin F12 basıyoruz ve hesap makinesi açılıyor. Medya kontrolör tuşları bulunmakta. Geri, durdur, başlat, ileri, ses kapat, sesi aç, sesi yükselt, açma kapama tuşu bulunmakta. Şöyle. Şurada bir adet Caps Lock tuşu var. Caps Lock'a bastığınız zaman ışığı yanıyor. Şimdi bilgisayara bağlı olmadığı için yanmıyor. Ayrıyeten Numlock tuşlarımız var. Dolu bir klavye. Yumuşak bir hissiyatı var. Gayet konforlu bir yazım sağlıyor. Özelliklerine geçelim. Dediğim gibi Unify özelliği. Yani bu Unify özellikli dongle 6 tane cihazı tek başına çalıştırabiliyor. Eğer diyelim ki bunu kaybettiniz. Bir tane bundan sipariş ediyorsunuz Logitech.com'dan. Ve taktığınız zaman direkt bağlantı sağlıyor. Ve 6 tane şu Unify logolu cihazlarınızı tek bir dongle üzerinden bağlantısını sağlayabiliyorsunuz. Klavyemizde gecikme no lag olmuyor. Direkt bağlantı sağlıyor. Bu üzerinde gördüğünüz fonksiyon tuşlarını Logitech'in kendi bir yazılımı var, Set Point diye. Oradan
kendinizi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Klavyemiz 10 metre mesafeye kadar bağlantı sağlıyor, çekiyor. 2 GHz kablosuz bağlantı özelliğini kullanıyoruz. Ayrıyetten arkasında 8 derece eğime göre ayarlanabildiğimiz 2 adet ayaklık bulunmakta. Böyle koyduğunuz zaman asla kaymıyor. Gayet güzel bir yazım sağlıyor. Ben bu klavyeyi yaklaşık 4-5 sene kullanıyorum. 3 sene pili gitti. Gayet başarılı bir ürün. Klavyesi olarak, tuşlar olarak gayet dolu bir klavye dediğim gibi. Bütün işlemlerinizi görebilirsiniz. Tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. İyi günler dileriz.